Anak mercon. Halo, Aldi. Rio, teleponnya. Harap apa Rio? Apa gawe Aldi lebale? Aku tokon ni lebale harap apa? Aldi, kalau mercon tak? Awak mbak tu anti ke Rio. Ini legang sutra atau anti ni? Anti kata Rio ya kelampak ni. Bila termertan Rio. Terwatar bukut lalu. Di sana duduk sana. Mau kemana Rio? Mau pergi mercon. Ikut deh. Ya. Anda ayo kita pergi main ke gang sebelah yuk. Ayo. Aldi mau kemana sih? Mau nembak burung. Oh, boleh nggak aku ikut? Boleh. Kalau gitu, ayo kita jalan. Ayo. Ayo, kita udah kerjain PR nggak? Kamu udah kerjain PR atau belum sih? Udah lah. Jauh banget sih. Hati-hati ya ada burung. Tablu, ada burung. Ning kana kedit no. Coba kamu tembak ke Rio. Ayo. Mana kena ni lalu buna? Oh, mana nih burungnya? Mana burungnya? Aduh, hilang. Kenapa juga? Kagak tidak. Ayo kita pulang ya, aku lapar nih. Yuk, ayo. Kita panggil Aldi dulu sama Rio, ayo. Ayo. Aldi, Rio, ayo kita pulang, ayo. Ayo. Jalan. Lagi. Kamu udah kerjain PR belum? Nanti mamaku cari, aku pulang duluan ya. Ya, pulang aja. Aku mau pulang duluan ya. Ya, pulang aja. Ya udah deh, aku pulang dulu ya. Ya. Baik. Ayo kita pulang. Ayo. A few moments later. Kenal kalau mercon mah. Buat telepon dulu. Rio, nelpon nih. Ada apa? Halo Rio. Mercon tadi. Oh aneh, anti kedang teh.
Boleh, Op dulu. 1, 2, 3. boleh nggak aku ikut? Boleh. Kalau gitu, ayo kita jalan. Ya.